Alright, selamat datang kembali di channel YouTube gue, Raihan Bayu Ramadan. Di video kali ini gue bakal sharing ke kalian tentang pengetahuan gue di keyboard mechanical. Karena kemarin kan gue udah ngasih review, gue udah nge-review keyboard ini, keyboard Vortex Series VX5 gue. Kalau kalian belum nonton, kalian bisa lihat videonya yang kemarin. Oke, jadi langsung aja. Sini di video ini gue sifatnya sharing ya. Jadi kalau gue ada yang salah atau gue ada yang kurang, kalian bisa tolong bantuin gue untuk komen di video ini. Karena ya di sini sifatnya sharing gitu. Jadi gue di sini bukan yang so tahu, bukan gue yang semuanya tahu, tapi ya ini adalah setahu gue. Kalau pengetahuan gue salah, kalian bisa membenarkan di kolom komentar gitu. Oke, ini adalah pertanyaan pertama gitu. Apa itu keyboard mechanical? Oke, jadi keyboard mechanical adalah keyboard yang dibuat dengan kualitas yang tinggi menggunakan mechanical switch untuk setiap tombolnya gitu. Untuk meregister tombol itu kalian harus menekan switch. Nah, jadi bedanya sama keyboard membran atau keyboard yang biasa, itu di keyboard membran nggak ada yang namanya pergerakan mekanik gitu. Jadi kalau di switch mekanik atau mechanical switch itu ada pergerakan pair gitu. Nah tapi kalau di keyboard yang biasa atau keyboard membran itu dia nggak ada pergerakan mekanik. Jadi ketika kita tekan, jadi si domnya itu karetnya itu dia akan nempel ke PCB-nya atau kemana, itu gue nggak tahu namanya, dan itu dia langsung melakukan input atau melakukan registrasi tombol itu. Beda sama mechanical switch yang mana itu ada pergerakan pairnya gitu. Nah sekarang kita masuk ke bagian mechanical keyboardnya. Ya kita mulai dari yang fisiknya dulu lah, yang kita lihat dulu lah. Jadi keyboard mechanical ini terbagi menjadi beberapa fisik atau bentuk gitu. Yang pertama itu adalah full size. Nah full size ini adalah bentuk atau layout. Kita sebutnya layout aja ya, karena gue biasa nyebutnya layout. Jadi layout full size ini adalah layout yang biasanya kita temuin, yang biasa lah, yang udah nggak asing lah kalau kita lihat lah. Jadi fungsinya, tombol fungsi ada, tombol numpadnya ada, arrow key-nya ada, WASD, tombol-tombol gitu lengkap. Dan bentuknya tuh biasanya agak gede, nanti agak lebar dan agak memanjang gitu. Nah itu biasanya itu keyboard full size. Oke, yang kedua adalah 98 key compact. 98 key compact atau 98 key compact gitu. Jadi ini adalah versi compact dari full size. Kalau full size itu di setiap antar key, misalnya dari WASD lalu ke samping kanan ke function key itu kan ada jarak, lalu dari function key ke numpad ada jarak, lalu dari function key ke arrow key ada jarak. Nah kalau di 98 key compact ini semuanya itu nggak ada jarak, jadi semuanya nempel gitu. Nah kenapa 98 key? Karena ini ada beberapa yang berkurang keynya, tapi gue belum sempet cari itu yang kurang apa, karena itu banyak banget tombolnya beneran. Dari full size tuh 104 ke 98 key, 98 tombol, itu males gitu nyarinya. Kalian bisa lihat sendiri lah. Nah penggunaan keyboard ini 98 key compact ini cocok buat kalian tuh yang suka pakai numpad. Misal kalau kalian kerja di kasir, menjadi kasir itu kan enaknya pakai numpad pasti. Nggak enak kalian ngetik pakai yang angka 1, 2, 3 itu berbaris, susah. Oke, yang ketiga ini adalah TKL atau 10 keyless kepanjangannya. Jadi di TKL ini walaupun namanya TKL 10 keyless itu sebenarnya nggak 9 tombol gitu yang hilang, tapi ada dari 87 ke 104 sekitar 17.
Ya, jadi sekitar 17 tombol yang hilang di ini. Tapi kenapa dinamain 10 keyless? Mungkin karena yang hilang itu adalah tombol numpad. Yang tombol numpadnya. Mungkin dia ngitungnya 1 sampai 9 biar enak jadi di 10 keyless gitu. Nah, 10 keyless ini sebenarnya sama kayak keyboard full size. Tapi di bagian numpad tuh dari arrow key itu langsung dipotong gitu, dihilangkan. Nah, jadilah itu 10 keyless gitu. Yang keempat ada layout 75%. Nah, layout 75% ini adalah versi compact dari TKL. Kalau bisa dibilang gitu ya, versi compact dari TKL. Tapi ada beberapa tombol yang dihilangkan seperti tombol insert, scroll look, dan tombol menu. Itu sih bagi gua tombol-tombol yang gak terlalu berguna. Jadi di 75% ini ya isinya tuh tombol-tombol yang masih ada gunanya lah, walaupun kegunaannya tuh jarang banget gitu. Mungkin ini cocok buat kalian yang desainer, itu kan masih kadang memerlukan tombol delete atau tombol back up, back down. Ya, sesuai kebutuhan kalian lah dalam memilih layout di sini. Di sini gua hanya akan berbagi atau sharing tentang pengetahuan gua di keyboard mechanical. Oke, yang kelima adalah layout 64 keys. Mungkin ini mungkin layout ini adalah layout yang jarang dikeluarkan atau jarang dipakai sama vendor keyboard mechanical gitu. Karena apa? Selama gua research gitu, cari-cari di internet, yang memakai 64 keys di sini di pasar Indonesia ini, maksud gua lebih spesifiknya ke Indonesia itu hanya ada Vortex series dengan seri VX64-nya. Tetapi nggak ada gitu dari brand luar, dari brand-brand yang pakai 64 keys ini gitu. Sebenarnya di luar itu gue kurang tahu mereknya, tapi gue kemarin cari itu ada, bukan dari Vortex series ya, tapi nggak masuk pasar Indo gitu. Jadi yang masuk pasar Indonesia yang 64 keys mungkin hanya Vortex series. Dan ini gue ngomongin keyboard yang udah jadi ya. Kalau PCB-nya mungkin ada yang 64 keys, yang PCB-nya aja. Oke, di 64 keys ini banyak kehilangan tombol-tombol gitu. Jadi tombol function tuh hilang kecuali delete dan tetapi untungnya adalah masih ada arrow key, masih ada tombol panah. Mungkin ini cocok buat kalian yang suka main game lalu masih sering memakai arrow key. Kalian bisa beli keyboard yang ini gitu, layout ini, karena bentuknya kecil tetapi tidak kehilangan dengan arrow key-nya gitu. Yang keenam ada 61 key. Layout ini adalah layout yang dipakai oleh keyboard gua. Yang keyboard sekarang ini VX5 ini memakai 61 key layoutnya. Nah, di 61 key ini banyak banget kehilangan tombol function, hampir semuanya hilang. Seperti back up, back down sini udah nggak ada, lalu tombol insert, tombol home banyak yang nggak ada gitu. Nah, apalagi di sini udah nggak ada arrow key-nya. Sebenarnya arrow key-nya ada, tetapi kalian harus melakukan tombol kombinasi untuk mengaktifkan arrow key-nya. Dimana itu kalau kalian masih pakai arrow key mungkin ribet gitu, karena kalian harus menekan 2 tombol secara bersamaan. Sebenarnya di vendor lain juga ada. Vendor lain tuh kalau nggak salah vendor dari Royal Clutch RK61 kalau nggak salah versinya. Itu dia masih ada tombol function key-nya. Tapi ya seperti itu di 61 key. Jadi harus melakukan pakai tombol kombinasi gitu. Oke, mulai dari sini kita bakal ngelihat layout yang agak aneh, bukan aneh, unik dan jarang kita lihat dan jarang kita tahu. Kayak bentuknya aneh ya, jarang kita lihat gitu lah, bentuknya asing. Jadi kalau kita ngeliat tuh kayak emang ini beneran ada gitu ya kan. Nah, selanjutnya nomor 7 ada 40% layout atau 40% keyboard. 40% keyboard ini memiliki bentuk yang unik,
yaitu kecil, ringan, dan mudah dibawa gitu. Namun di balik keunikan tersebut itu ada kekurangannya, apalagi kalau bukan persediaan tombol yang sangat kecil, yang sangat minim gitu. Nah, kalau kalian mau pakai yang 40K ini, gue saranin kalian pakai yang udah support full remapping. Karena apa? Karena ya full remapping itu bisa mengganti fungsi tombol yang ada di keyboard. Misal kalau kalian di tombol bagian mana ya, misal kalian mau mengganti tombol W menjadi tombol panah ke atas, atau A menjadi tombol ke kiri, panah ke kiri, itu kalau di full remapping bisa. Akan tetapi kalau kalian mau ingin membeli 40% keyboard yang tidak support full remapping, kayaknya gua nggak nyaranin. Karena gimana ya, masa di 40% kalian harus, kalau mau mencet angka itu pakai kombinasi gitu, kayak kurang gitu. Bagi gue ini nggak cocok bagi gue ya, karena keseharian gue, kebutuhan gue lebih masih memakai angka gitu untuk penulisan di sehari-hari gue. Oke, yang ke-8 ada ortholinear. Yang mencolok dari keyboard ini yaitu penempatan keycaps-nya yang sejajar. Ya, jadi sejajar gitu. Beda dengan keyboard yang sebelum-sebelumnya, layout sebelumnya itu ada yang tidak ada, nggak ada yang sejajar gitu maksudnya. Kelebihan bagi sebagian orang itu, ini tuh katanya enak gitu, ini katanya pas buat ngetik sehari-hari, dan juga mempunyai bentuk yang kecil, kelihatannya itu imut gitu. Nah karena kelihatan imut ini jadi banyak orang yang beli dan ingin mencoba, enak nggak sih keyboard ortholinear ini. Oke, yang terakhir yang gue tahu yaitu ergonomic keyboard. Jadi layout ini itu adalah layout yang mengikuti bentuk, layoutnya itu mengikuti bentuk tangan kita, jadi melengkung gitu. Nah, ada lagi yang ortholinear maksudnya. Yang ergonomik ini itu ada yang kepisah gitu layoutnya gitu, bentuknya. Jadi tangan kanan dan kiri itu terpisah gitu keyboardnya. Nah, itu keunikan dari ergonomic keyboard. Jadi mungkin kalau yang kita pertama kali nyoba nih ya, yang biasanya ngetiknya pakai tangan kiri terus tangan kanannya ikutan ngetik ke sebagian kiri, itu bakal susah gitu. Tapi kalau yang udah kebiasa mengetik 10 jari itu kayaknya bakalan kenceng parah sih di keyboard ergonomik ini. Apalagi dengan dia ngikutin alur tangan gitu, miring, bakal nyaman sih dia ngetik kayak gini. Nah, kalau tadi gue udah ngebahas layout dari keyboard, sekarang gue bakal ngebahas apa yang kita tekan, sesuatu apa benda yang bersentuhan langsung dengan jari kita di keyboard. Ya, ini adalah keycaps. Jadi di keycaps ini ada beberapa profile atau karakternya. Jadi nggak semua keycaps itu sama gitu. Nah, kemungkinan keycaps ini hanya yang berbeda karakter itu, yang berbeda profile itu hanya ada di mechanical. Nggak tahu kalau di apa tadi, keyboard yang biasa gue lupa lagi namanya, keyboard membran. Nah, gue nggak tahu kalau di keyboard membran tuh ada apa enggak. Tapi setahu gue ini hanya ada di keyboard mechanical gitu, keycaps yang berbeda-beda switchnya, keycaps yang berbeda-beda profilnya maksudnya. Oke, yang pertama itu ada profile yang namanya OEM, Original Equipment Manufacture. Nah, OEM profile ini biasanya dibawa atau dikasih atau dibawakan gitu dalam keycaps saat kita membeli keyboard. Jadi keyboard ini, keyboard VX5 ini itu tipe keycapsnya adalah OEM gitu. Nah, tipe OEM itu gimana sih bentuknya? Nih, kalian cek bentuknya begini. Oke, yang kedua ada Taihao. Taihao ini mempunyai bentuk, ukuran dan tinggi itu sama persis kayak OEM profile tadi. Tetapi kelebihannya dari Taihao itu dia mempunyai mempunyai varian warna yang lebih banyak dari OEM. Nah, kalau para
modder atau para modifikasi keyboard itu yang masih awal atau yang masih ingin coba-coba modif keyboardnya, biasanya sih ambil Taihao ini karena selain harganya murah, apalagi ya, harganya murah, terus warnanya variasi, apalagi ya mungkin nggak tahu kenapa tapi banyak yang pakai Taihao untuk modifikasi keyboardnya gitu. Yang ketiga ada DSA Profile. Jadi DSA Profile ini adalah salah satu produk dari buatannya Signature Plastic. DSA sering disebut juga dengan low profile karena dia itu bentuknya yang pendek lalu datar gitu. Jadi ujung ke ujung itu nggak ada lekuk-lekukan atau guntuk-guntukan gitu, nggak ada. Jadi dia dari semua keycaps itu adalah datar. Lalu yang keempat adalah SA. Nah ini kalau tadi DSA itu adalah pendek dan datar, nah kalau SA ini adalah kebalikannya. Jadi bentuknya itu nonjol atau sering disebut itu high profile keycaps. Ya karena bentuknya tinggi dan nonjol gitu. Nah bentuk menonjol ini itu ada plusnya karena dengan bentuk yang menonjol ini sensasi tactile dari keycaps ini tuh lebih berasa. Nah tactile itu adalah sensasi dari switch gitu. Nanti gue akan ngebahas tactile ini. Oke, yang terakhir, yang profile terakhir yang gue tahu yang banyak dipakai juga yaitu adalah Cherry. Nah, Cherry ini adalah keycaps yang bisa gue sebut itu adalah paling populer di entusias mechanical keyboard. Cherry Profile merupakan salah satu jenis yang paling diminati gitu. Selain itu, Cherry Profile juga sebagai pionir dalam mechanical keyboard. Profile jenis ini sih katanya paling nyaman ya digunakan. Gak tahu kenapa, karena gue juga belum pernah nyoba. Kalau kalian pernah nyoba, kalian mungkin bisa kasih tahu kenapa sih Cherry ini enak digunakan di keyboard mechanical. Oke, Cherry ini memiliki bentuk yang hampir sama dengan OM, tapi ada perbedaan sedikit, yaitu di bagian tingginya. Jadi kalau lekukannya sama di bagian 1 dan 2, row 1 dan 2 tuh kayak menurun, lalu di bagian 3 datar. Lalu di bagian 4 dan space itu agak menjorok gini. Nah, tapi bedanya kalau di Cherry ini lebih rendah. Kalau di OM tinggi, itu kalau Cherry lebih rendah sedikit. Oke, tadi itu adalah profile keycaps yang gua tahu. Jadi sebenarnya tuh profilnya banyak ya. Kalau gua cari-cari di internet itu sebenarnya banyak banget. Tapi yang gua bahas barusan itu adalah profile keycaps yang banyak dijual di pasaran Indonesia gitu. Oke, selanjutnya ada switch. Nah, switch ini adalah sebagai pembeda antara keyboard mechanical sama keyboard membran gitu. Karena di switch ini ada pergerakan mekanik. Nah, switch ini ada beberapa ukuran. Jadi ini gue udah ada switch ya. Ini gue udah ada switch punya gue. Ini adalah switch apa ini? Oke, ini adalah switch Otemu Brown. Ini ada Otemu warna coklat. Nah, ini ada beberapa ukuran, ada beberapa jenis ukuran dari switch ini. Yang pertama ini adalah ukuran normal. Ini adalah ukuran normal yang gede gini. Lalu ada yang terbaru lagi dari pengembangan, karena ini adalah switch lama, kan dari lama. Jadi ada pengembangan yang bernama switch low profile atau ultra thin. Nah itu ultra thin. Nah itu bentuknya lebih ceper, lebih pendek daripada yang normal ini. Tapi gue nggak tahu gimana kalau keyboard yang biasa, yang pakai switch biasa gini, terus dipakein switch yang low profile, apakah akan bisa atau enggak? Gue nggak tahu, gue belum pernah coba. Karena gue juga baru punya keyboard mechanical tuh beberapa minggu lalu ya kan. Jadi belum banyak yang gue cobain. Kalau kalian ada pengalaman untuk mengganti switch dari normal ke low profile, mungkin kalian bisa komen gitu. Kalian bisa sharing pengalaman kalian
di kolom komentar. Oke, lalu kita akan mulai dari atas. Oke, dari atas nih. Atasnya ini adalah namanya stem gitu. Kalau kalian bisa lihat nih seperti plus. Ini adalah namanya stem. Jadi stem ini adalah sebagai tempat masuknya keycaps. Nah, sebagai tempat masuknya keycaps nih. Oke, jadi keycaps ini juga keycapsnya plus bentuknya. Lalu keycapsnya masuk sini. Set. Aduh. Nah, seperti ini. Nah, itu fungsinya stem. Nah, stem ini juga nggak cuman satu jenis ya stemnya. Jadi stem ini tuh ada beberapa jenis. Ini adalah stem MX namanya. Ini adalah stem MX. Jadi stem MX itu adalah bentuknya plus gini. Bentuknya plus seperti ini. Ada juga stem dari bentuknya itu APLS kalau nggak salah. Kalau nggak salah bentuknya APLS yang bentuknya tuh kotak tengahnya itu bolong gitu. Lalu ada apa lagi ya? Lalu ada dari segi yang low profile, yang switch low profile itu dari Gateron sama Otemu juga. Bentuknya itu kayak kotaknya dua gitu kanan bawah kiri. Gue nggak tahu itu ukurannya sama apa enggak, tapi kalau kelihatannya sih itu sama ya. Jadi keycapsnya itu sama. Jadi kalau kalian mau ganti switch keyboard kalian juga harus perhatikan stem bawaan kalian. Kan nggak lucu kalau kalian beli beli switch yang Taihao yang bentuknya kotak di tengah itu yang PLS tadi, tapi keyboard kalian tuh kompatibelnya MX gitu, MX stem. Kan nggak lucu ya, nggak lucu sih emang, nyesek gitu mah, duitnya mau dikemanain gitu ya kan. Nah, selain sebagai tempat keycaps, stem ini juga punya warna. Nah, warna-warna ini itu sebagai identitas si switch ini gitu. Jadi ini adalah namanya switch brown, ada yang nanti warna merah, ada yang warnanya hijau, ada yang warnanya biru. Nah, warna-warna itu mempunyai karakter sendiri gitu. Tapi secara keseluruhan dari warna-warna tersebut itu ada 3 karakter. Yang karakter pertama itu adalah tactile. Nah, tactile itu seperti apa sih? Tactile itu kayak warna coklat ini termasuk tactile gitu. Jadi di tactile itu dia saat penekanan gini, dia ada bunyi seperti klak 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 gitu. Ya, kalian bisa dengerin. Nah, bunyinya kayak gitu, bunyinya klak-klak gitu. Selain bunyi klak-klak juga di sini dia ada bumpy. Ada kalau kita tekan tuh kayak tangan kita tuh bukan tangan ya, jari kita tuh terasa ada feedback, ada pantulan gitu. Nah, ini di bumpy. Nah, ini adalah tactile. Jadi tactile ini selain ada bunyi klak-klak, ada bumpy, dia juga itu profile switch yang nggak berisik dan nggak sunyi juga gitu. Oke, yang kedua itu adalah clicky. Oke, di sini gue punya switch biru, switch cadangan dari kemarin yang gue pesen VX5 brown tapi dikasih cadangannya blue, akhirnya bisa kepake juga buat konten ini. Nah, di biru ini itu namanya adalah clicky. Sesuai namanya dia akan mengeluarkan bunyi klik. Nah, kalian bisa dengerin. Nah, bunyi klik-klik ini itu kalau nggak salah itu karena ada apa ya? Kayak ada. Nah, kalian bisa lihat di GIF ini. Kalian bisa lihat di situ ada kayak semacam yang ke bawah klek gitu. Nah, itu kayaknya yang membuat ini bunyi klik-klik. Bunyi klik-klik ini bunyi klik-klik. Switch klik ini gua saranin kalau kalian tuh sering main malam gitu. Bibir tuh berisik ini berisik ya. Ini satu aja berisik, nggak kebayang kalau kalian tuh main di keyboard yang main WSD kalian main game pakai ini atau ngetik pakai yang full blue switch. Itu bagi gua agak nggak gua saranin, nggak gua rekomendin.
karena ini berisik. Tapi kalau kalian tuh apa ya, kayak mau biar nggak ngantuk atau biar ada temennya gitu, so kalian bisa pakai switch clicky. Oke, yang ketiga itu ada namanya linear. Nah, linear itu dia nggak berisik, nggak clicky, nggak apa lagi, itu nggak berisik, nggak clicky, nggak bunyi klik klik, nggak bunyi klak klak gitulah. Nah, linear ini dia tuh karakternya itu lembut, jadi dia tuh penekanannya lembut, kayak langsung ambles gitu aja lah, kayak kayak kita nekan biasa aja, nggak ada bumpy-nya juga, kayak cuma nekan biasa. Itu namanya linear. Tapi gue di sini sayang gue nggak ada switch linear. Nah, biasanya switch linear tuh yang gue tahu tuh warna merah. Yang warna merah gue nggak punya. Jadi cuma gue punya ada brown dan warna biru. Mungkin next time gue kasih tahu kali ya yang linear tuh gimana. Nah, abis dari stem, tadi kan kita udah bahas stem, itu kita akan turun lagi ke tengah. Oke, di bawah stem ini ada yang namanya itu per dan lempengan besi kecil-kecil nih. Nah, bukan selama ya, gaya kita menekan per ini itu ada beda-beda gitu dari warna-warna ini. Itu sebenarnya gaya yang kita keluarkan itu berbeda. Ini gaya yang kita keluarkan atau apa ya? Ya, gaya yang kita keluarkan itu berbeda dengan warna ini. Jadi brown sama blue ini gaya yang kita keluarkan beda. Nah, gaya-gaya ini itu bukan gaya-gaya, apa ya bahasanya ya? Kekuatan gitu. Kekuatan yang kita keluarkan ini berbeda. Nah, kekuatan ini itu diukur dalam cn, apa ya panjangannya lupa, cn atau gram. Jadi 1 cn itu sama dengan 0,9 gram, 0,9 sekian itu dibulatkan menjadi 1. Jadi 1 cn jadi 1 gram. Jadi ada yang nulisnya cn, ada yang nulisnya gram, itu sama aja gitu. Nah, untuk yang gue tahu itu yang paling ringan itu ada di 35 cn, itu di Gateron Clear. Itu di Gateron Clear itu dia 35 cn. Dan ini brown ini 50 cn, ini 50 cn seingat gue 50, dan blue ini 55, jadi cuma beda 5. Dan yang red itu sekitar 45 cn kalau nggak salah. Dan yang paling berat yang gue tahu itu, ntar gue lihat dulu. Tadi gue udah ngeliat di mechanical keyboard di MKID. Jadi MKID itu adalah website jual beli, bukan website jual beli ya, dia adalah toko, bisa bilang toko yang mengurusi dunia keyboard mechanical di Indonesia, bukan di dunia ding, di Indonesia. Gue lupa dari yang mana, tapi ntar gue cari. Nah, udah ketemu nih. Jadi yang paling berat itu 280 cn atau 280 gram dari Taihao APC Green Switch. Nah, tipenya dia itu taktil klik. Jadi tipenya tuh kayak gini, bunyi klak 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 dan ada bumpy. Tapi dia dari Taihao. Nah, stemnya Taihao ini beda ya, namanya itu APC, berarti tadi namanya yang kotak yang tengah itu, kotak tengahnya bolong, itu namanya APC. Nah, stemnya beda. Nah, ini 280 cn berarti 280 gram, berarti sekitar berapa tuh, 28, berarti 6 kali lipat lebih berat daripada brown. Oke, lanjut ke bawahnya. Ke bawah berarti langsung ke pin ya, langsung ke pin. Oh iya, gue lupa, ini namanya housing. Ini jadi housing itu tempat dari sistem switchnya, ini namanya housing. Nah, switch mechanical
itu ada beberapa pin. Yang pertama ada 3 pin. Nih 3 pin tuh kayak gini, kalau kelihatan. Tapi kalau nggak kelihatan nanti gue kasih tahu gambarnya. Nah 3 pin tuh kayak gini. Lalu ada yang 5 pin. Nah gue nggak punya yang 5 pin. Perbedaannya apa? Kalau yang 3 pin itu adalah untuk keyboard mechanical yang memakai plate mount. Bukan apa ya namanya? Plating mount plating apa sih? Oke, dia memakai adalah mounting plate. Jadi mounting plate itu gunanya apa? Gunanya untuk meluruskan kaki-kaki atau pin-pin ini ke PCB-nya gitu. Nah, jadi kalau ini 3 pin ini nggak pakai mounting plate, dia akan terlihat miring-miring gitu ini switch-nya. Nah, kalau yang 5 pin itu ada tambahan di bagian kanan dan kiri. Di sini itu ada tambahan. Nah, 5 pin itu gunanya yang 2 pin tambahan itu sebagai pengganti mounting plate. Jadi 2 pin itu sama-sama fungsinya untuk meluruskan kaki-kaki pin ini. Tapi bedanya kalau 5 pin itu dia langsung di PCB-nya, dia nggak ke mounting plate dulu. Jadi 2 pin itu menggantikan mounting plate. Jadi langsung masuk aja ke PCB-nya. Kalau kalian pakai hot swap ya langsung masuk aja. Kalau kalian harus solder ya berarti langsung solder aja gitu, nggak perlu mounting plate kalau yang 5 pin. Nah mungkin yang sekarang ini yang gue tahu, yang bagian sekarang, yang video sekarang gue cukupin aja sampai sini, karena kalau gue bahas semuanya itu bakal panjang dan kayaknya bakal ngebosenin gitu. Alangkah malesnya gue juga kalau recording lama-lama gitu ya kan, dan gue juga bingung gitu mau bahas apa. Tapi ya next time pasti ada pembahasan lagi kok, santai aja. Nah kalau kalian bingung makainya, ya mau milih yang keyboard yang mana, ya sesuaikan aja sama kebutuhan kalian gitu. Misal kebutuhan gue ini adalah apa ya, kebutuhan gue cuman kayak harian gitu, kayak gue nggak muluk-muluk, kayak gue nggak perlu tombol print screen, gue nggak butuh screenshot, gue nggak butuh delete. Pokoknya gue cukup pakai keyboard yang 61G. Tapi kalau kalian suka gaming atau suka pekerjaan kalian atau keseharian kalian tuh masih sering memakai arrow key, itu kalian bisa ambil yang 64G. Atau jika kalian ingin compact tapi kalian nggak ingin kehilangan tombol function dan tombol arrow key, kalian bisa ambil yang 75%. Atau kalian bisa ke TKL. Oke, mungkin sekian dari gua. Kalau kalian tuh punya pengalaman di dunia mechanical keyboard, khususnya keyboard mechanical, kalian bisa share pengalaman kalian di kolom komentar gitu. Jadi ya di video ini kita ada sharing-sharing gitu. Kalau gue punya pengalaman ini, kalian bisa share di kolom komentar. Lalu apa lagi ya? Kalau ada saran, ada kritikan buat video gue, kalian bebas ngasih saran, ngasih kritikan di kolom komentar gue. Asal jangan ngatain itu nggak boleh. Kalau saran atau kritikan tuh masih gue terima lah kritikan, tapi kalau ngatain tuh ya nggak gue terima gitu, nggak gue baca. Gue baca sih tapi nggak gue tanggepin. Like video ini, dislike kalau nggak suka. Gue Rehan Bayu Ramadan. Terima kasih telah menonton.